وي سيدي دي توالين تي كو 5 الزول في اللون تسجيلت ديك تور ثانوي اجراون تكثي وين اكون دي زي دي توغالد غون دي تزغيك في سناف مع كين قرص فرانسيس دوزيام سيزون تسجيل تاديلين السكين سيادة ساون ديك ستوديو اكي مينوث تي كو 5 ذاكي دي موريال اكن نظام اجراون تكثي وين يو تسجيل تكين تسجيلين يلتكلت داسكاسين غفاين اف تمسات كي مغيرا ذني دي تسيرين اما ذي ثموت اما ذوق مظال السومتا وطونا كي ام زوارو انت فازغي فاكي في سناث دوزيام سيزون ادياوين غفاين كاديلين ذوق سنة كي ذي ثموت تصنت ديانيني دي ضرون كي لذغا اهجي اهجي انت من داو ثاكي اللي تسدون ان فازغي في ستة سيزيام اديسيون دلا كونستيتيسيون نو نبغى نو ذافو الجزائريه نتبو لدغا لكن زغام ذي الجزائر سي 62 الثوره يا لا سلوايا دي روحان يتساوي 8 داوث انس اد نزوار سي بن بلا اربوم ديان شادلي بن جديد اليمين زنوال بوتفليقه اي تبون يتهكيد 8 داوث ثيس 6 اديلي تفرانين ذكو سنه ذي الدوثي اللي تسدون امنزو نوون فير النوي ام سيغفون شاكي مشى ماشي حاشا فاش تاكي انه اذا غن فاني كو يضرون كا ذي ثمورث قوس انا كي لدغا غف ثغذمت اقلان ذلال يعني فاسن نو ذا بويا كي اتزايغي اكين نقاس فرانسيس لا جوستيس انترمونتاليزي بار لو ريجيم دالجي يتساوي الحباس ياك وين يديفغن ميال تمغلي وين انس من زمان نذر كان كي غاكوذ ماون تزغام ياك شو إذا دغان وسنكير ومغنا سككير نو مسو منقار تاكي ولا نشمو ما حنا الحراك ديال وشيون خالد زغارت داغن وغادوي كا ذاك كير يكثن يمغنسن في مون تنتموت تقبيليت مذيا ند كان لوناس حمزيان لكن داغن غادي نغمسن كي يشبان خالد دراغني حوزات تمسالت داغن ماشي حاجه لانستريمونتاليزاسيون لا جوستيس ولا هذا البارلمون يستخدم ايت كيك ايمنيا يستخدم ايت ذابو الجزائر اي وكان هذه سعدي اينيفرا هذه سعدي لا دغات ولا مد سلواي انه كافير اللي سيدي محسن بن عباس هذا الشيء سي دغان وسانا كير هي باش كنيا او نديني باللي اتصنت ديالين ديلان ذكو سانا كير ذا شاكي انا واحد نسقردش ياك الشغل كي ذو سكاسيرا ديالين اكذي نفقاون بوساكير انزوير انفقير امزويرو اذا كثور مثلا مي واكيد ماس كمال امباري نسا كيسمي راس الله تيكو سكا سينا كمال زول فلك كمال زول رشيد زول كيرا دي تريكان تيكو سك الف كي ويسين دا ني ديون بوز ما زغامت ولا متي داك كي لا دغ سكيتا كي غيرون تكتي وين وكي ديون وسلمى داك ني نتفلسفي تسرتانت نا انسينيون اون فيلوزوفي بوليتيك داغون داس الله دغوني شدني كو السيرتيس وكي ماس علي قيدي سينا غزول فلا كالي مادو ذم وسلاثا ذوين ثو ما غفانو ميتولي متيد ما شاع السيارة زافي تتولي من دوان ذيون كي كيخدم ذاكي ذي الكيباك ذا شحال يسقوس نايا كي ما زبطي دينيس فرانسيس سي ان كونسلتون يعني من قار لانسيرسيون على لانتيغاسيون سوسيو كولتورال ذاكي الكيباك وكي ماس فريد شيخي سيدي غزول فلا كفريد زولا رشيد زولا كمال زولا علي لا هذا ثاني ميت نوان ثاني ميت ميت قبل ميتين وفقايا كي نا غير هي انا كنت سيريد ساسكسيان مزوارو اول كي غد ديكس ثان ثولا ما تبوني تاكيد كي ثمن داو تاكي ثمين وثينس ليديسيون سيس ما نزمش نسمي كي تزغي في ستة يحماو سقيان طاس تغاوسي وين نزم نسقدش هو يفان هاد الزويرة هاد الزويرة انا لقي نغا مينوث فريد شيخين ذا شو تسامور لينك نغا لا ليكتور تاغور لينك غافين كي ديضرون لا دغاق لا يثيزير وهكير نتمنى داو تاد ديضرون دورتي دي سدون امنزو نون فيغ عطينا غوك وصاوض Avant d'entrer dans le vif du sujet, j'ai deux points à mettre en évidence, à avancer. D'abord, un grand merci pour TQ5, une télé qui s'affirme grâce aux invités, aux thèmes choisis. Je la suis depuis un bon moment. J'ai depuis très longtemps regardé les émissions diffusées. J'ai vu le développement et la progression de TQ5. Bravo pour ce travail. Alors, encore une fois, merci pour l'invitation, pour l'espace-temps et pour les échanges qu'on va avoir avec Ali et Kamal. Un deuxième point.
qui me semble important en cette période cruciale. Si vous le permettez, j'aimerais aussi rendre un hommage aux enseignants, aux éducateurs, aux professeurs, aux formateurs, aux autres diffuseurs du savoir et de la connaissance, aux jeunes générations et notamment ceux et celles qui sont victimes d'agressions diverses venant de l'islamisme. C'est important pour moi de le souligner, d'autant plus que nous venons d'assister à un crime abject en France, un enseignant qui diffusait le savoir a été décapité par ces mêmes islamistes. Et nous avons connu ça en Algérie pendant une décennie. Ce n'est pas une seule personne qui a été décapitée, mais plusieurs, des centaines et des centaines et des milliers. Je reviens à votre question. Quand on parle de constitution, elle est faite en fonction de l'identité, de la culture et surtout en fonction de la personnalité collective d'un peuple, d'un pays. On revient toujours au concept, on leur donne une importance en fonction de ce que nous voulons diffuser dans le discours politique. Ceci pour dire qu'il ne s'agit pas pour moi de la révision, mais de l'adoption du projet de constitution par voie référendaire, et qui plus est, le jour anniversaire du déclenchement de la révolution de novembre 1954. Le choix de cette date n'est pas fortuit. Bien au contraire, il est pernicieux, usurpateur, pour ne pas dire contrefacteur. Surtout lorsque je lis dans le texte, tout à fait au début, dans le préambule, qu'il est question du FLN historique. Le FLN historique, c'est un concept nouveau qu'on nous apporte directement dans la Constitution qui doit être adoptée incessamment. Et je me demande si on veut préparer le citoyen à la date de lancement de la nouvelle République algérienne, avec comme décision la mise au musée du FLN, musée de l'histoire. Si telle est la perspective, personne ne sera contre, parce qu'on est dans des temps modernes. Cependant, pour vouloir effacer le 1er novembre 1954 par le 1er novembre 2020, cette date devrait être protégée, à mon avis, pour éviter d'effacer encore une fois la mémoire révolutionnaire et anticoloniale de l'Algérie. Il ne faut pas oublier que le 1er novembre, ce n'était pas seulement le déclenchement de la révolution algérienne, c'était aussi le début de la lutte pour les indépendances des pays africains, asiatiques, etc. Alors, je dis attention à l'effacement de la mémoire ou encore à la falsification, puisqu'on ne nous a pas appris ce qu'était l'histoire de l'Algérie, ce qu'était leur culture, l'identité initiale de l'Algérie. Et je dis, ben oui, avec le Hirak, le pouvoir en place, le régime a été ébranlé, les corrompus ont été arrêtés, les corrupteurs, il y en a encore, mais eux aussi, ils ont été mis de côté. Et malheureusement, il a ouvert la porte à un autre pouvoir, encore plus insidieux que le premier. Il a gagné, le Hirak a gagné ses lettres de noblesse. En ce qui me concerne, dès le moment où il est cité en exemple, partout dans le monde entier, et que ses causes et ses effets immédiats, en attendant les prochains, sont enseignés dans les départements d'universités prestigieuses. Alors pour moi, le référendum et non pas les élections est pour les uns un non-événement, pour les autres un moment crucial, bien sûr. Rejeter ou y adhérer montre encore une fois que les mentalités politiques n'ont pas évolué. Et je fais une autre lecture de ce non-événement partant de l'élection du président. Si au lendemain de son investiture, il avait dissous les assemblées élues et offert une nouvelle démarche institutionnelle, qui ne l'aurait pas suivi? Tout le monde l'aurait suivi. Malheureusement, il a failli à maintenir les politiques et les procédures du siècle dernier. Mieux encore, si au lendemain de son investiture, il avait déclaré l'amnistie et la suspension des détentions des militants, des animateurs, des activistes du Hirak, qui ne l'aurait pas cru et suivi, même si sa légitimité est contestée. Je m'arrête là pour le moment. Peut-être que mes collègues pourraient nous dire des choses. فريد شيخي ديو نزمان نقض ثلاثه مسنوين اشكو يتشور تيرميت دانيال لقد تظن بلي ذا قبيلين يقولوا لنا دي باتنا يشاويين ما دي هضره فمنزو اونفير
le 1er novembre la révolution tagaroula gizaf ash li hadra shkour amnta idikran ilul li batna amnta babasilul li batna jed saqbel gohan batna دي نفكر فرنسا سمزوا موت كزام دكشاوين سيد مثلا شاويين التراك يضرب في موت القبائل دونك انت سي مانيس ذا فيروي مزروي تموت الجزائر انه غالغوص القايث ذي تقولين لي دستون نتوغا او حاف كام سلاي علي مزلي شاد نوض سنيوني دينا فريد الكونستاينيك نعطي مغلينيك تاغورينيك في من دوتك اللي تزاكي تبون انك لا كونستيتيسيون او بيان شدي بروبوزي فور البوفوار اون بلاس سيك il continue à faire semblant qu'on est dans un État démocratique et moderne. Parce que la Constitution, et aussi le référendum, la démocratie moderne, la démocratie, ce qu'on appelle la démocratie représentative. Mais malheureusement, le pouvoir à Dakar, il n'a rien de représentatif. Parce que le 12-12, il faut que ce soit il trafique, il faut signer un président qui ne représente pas le peuple, donc il ne représente pas la volonté politique, la volonté générale du peuple. Donc, pour y aller vers une constitution, et cette constitution, la constitution d'État, représenter au moins les aspirations de la volonté générale, il faut que ce soit défait proposé, il est représentatif. Nous, il n'est pas représentatif. Plus, l'extrémité, il nous vers un référendum. Il n'y aura pas un référendum. Oui, d'accord, dans une démocratie, un référendum de l'Ali, parce qu'il fait partie de la démocratie directe. Donc, c'est le chacun, il devrait te proposer quelque chose, il aura exercer le chat, c'est ça la démocratie. Donc, il exercer le peuple. Mais malheureusement, on n'est pas dans cela, parce qu'avant d'y aller aux élections, avant d'y aller à un référendum, il faut débat. Et pour qu'il y ait débat, il faut qu'il y ait liberté d'expression, il faut qu'il y ait liberté d'opinion. Par contre, je suis allé à Thoura. Thoura, pendant le débat, mais avant le débat sur la Constitution, la Chambre d'Isbiyine, le pouvoir à Dakar, Isbiyine, non, son côté répressif seulement, c'est un appareil répressif. Isbiyine, non, la justice, Isbiyine, non, les interdictions, sur ta page Facebook, il t'a dit quelque chose contre la Constitution, les juges. Il ne juge pas d'une façon indépendante, donc en quelque sorte, leur conscience, donc après, on est dans une situation qui n'a rien à voir avec la démocratie, on continue dans la démocratie de façade, parce que le pouvoir à Dakar, elle est une démocratie de façade. Salut, Alir, juste moi, Lille Kamel. Justement, il y a un Farid, Wahid Ali. Si on veut évaluer c'est clair et net, la constitution est d'idone, c'est pour renforcer et la reconstitution, on peut dire, d'un clan du pouvoir. Donc, déjà, si on va se pencher sur les prérogatives principalement du président, il a plus de prérogatives que Bouteflika. C'est-à-dire, Bouteflika est en Qaras Belli, il a renforcé les pouvoirs Yarifasnis. La constitution de Boun, il a plus de pouvoir. Donc, moi, personnellement, je la compare par rapport au pouvoir octroyé. C'est comme dans les constitutions des Moyen-Âge. Ce sont plus du privilège du président que plus du pouvoir attribué. Donc, déjà, c'est un point déjà. Donc, c'est une sorte un renforcement de la dictature. Et on sait que les élections depuis 1962, entre guillemets, c'est des élections à la Nejlan, c'est-à-dire c'est toujours la continuité des élections trafiquées même pendant la colonisation. Donc, d'abord, c'est donc la reconstitution d'un clan du pouvoir parce qu'il y a un clan qui a effacé l'autre et donc il y aura une reconstitution avec de nouvelles têtes. Donc, Kedin Ali, toujours on est dans la démocratie de façade, toujours on est... C'est plus ce qui se fait actuellement, c'est pour l'opinion internationale, pour dire que l'Zaïr est fréquentable, donc c'est à la Constitution. Il y a un référendum qui est justement un processus, on peut dire, de la démocratie directe, alors qu'on n'est pas dans une démocratie. Donc tout est réellement, au fond, faussé. Donc ce qu'il fallait vraiment pour résumer un petit peu l'état des lieux, c'est clair et net, un étrange. Ce qui est positif, qui est issu
de ce processus-là révolutionnaire ou de la révolution démocratique, c'est la constitution, on peut dire, l'émergence d'une société politique, parce que les gens commencent à faire de la politique, à discuter des questions, il y a une certaine animation. En dehors de ça, il faut dire la vérité, l'Algérie toujours, Fakim, Mazalad, dans la démocratie de façade, dans cette inscription de zone grise par rapport à l'Ithmout Lzer. Oui, moi je dis que c'est pas seulement le fait que la Constitution, le projet de Constitution donne plus de pouvoir à l'un ou à l'autre. C'est toute la philosophie, c'est tout l'arbre constitutionnel qui est remis en question. Vous savez, on prend toujours comme exemple la France parce qu'elle nous a colonisés, parce qu'elle est en face, parce qu'il y a 5 millions d'Algériens qui vivent là-bas. Mais la France a modifié, pratiquement depuis Mitterrand, chaque président a changé la Constitution. Mais ils sont restés dans ce que j'appelle, moi, la colonne vertébrale de ce qu'est la Constitution. Et ce n'est pas tant le contenu de la Constitution qui gêne, mais c'est le problème de fond, c'est celui de la gouvernance. Mais quand on lit le texte, le projet de texte, dès le départ, le FLN historique, c'est quoi? Est-ce qu'on va, comme je l'ai dit plus tôt, mettre de côté celui qui est là et on va ouvrir le champ politique à tout le monde? Ce n'est pas prévu dans la Constitution. Lorsqu'on commence que les constantes, c'est l'islam, l'arabité et ensuite la mazirité, alors que ça devrait être l'inverse, la mazirité, l'arabe comme langue avec tamazirte et l'islam, qui peut réunir tout le monde. Et pourquoi mettre l'islam? Pourquoi mettre l'islam dans les premiers articles de la Constitution? C'est là où on commence à regarder les choses, disons, elles commencent à foirer là. Alors si on descend plus bas, les institutions qui sont constitutionnelles maintenant, elles n'ont rien à voir avec ce qui est dit plus haut. Le pouvoir est au peuple et par le peuple. Ça, c'est la philosophie. Il y a un problème de fond. Je ne sais pas s'ils ont fait lire ce projet après les juristes qui ont écrit, les constitutionnalistes qui ont écrit. Ils ont demandé l'avis de philosophes, de sociologues, de psychologues pour voir comment profiter des effets du Hirak. Ils ne l'ont pas fait, à mon sens. Et c'est là que je dis... Il y a un danger avec ce projet de constitution, sa mise à jour. Ben, ils vont le faire voter, ils vont le faire adopter par référendum, c'est certain. Mais qu'est-ce qui va arriver après? C'est une grande question. Les incertitudes sont là. OK. Merci, Farid. Vous avez dit que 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 vous avez dit من داوين ومظال ديون بروفايليك تيدير دي بيريير انا حسن سي ولي كنا غادي ملك كي غادي سكن دا شو يتمور لي الناس غادي شو يفرن ايوا شو وكذا دكتور ماسنسن شربي وما ينغزول في لك سي بيريير تنساو لا بيريير وسنين لي ماسنسن نولا ذاك انك غاس ولا ما مدنا كي الغاشي ثم ثان واش تنغ le référendum a qui dit que c'est bon maintenant bon et roh ma kin yebgha absolument ti sa3d dak niveau il y a augmod na le resultat ou il faut que chna mas nsna hat roh selqait da chi kfir ndik si wa chou tbon wgad djizin sirdasen chagn gri had wiyad i wa chou il tien absolument sa3d la constitution qui notamment de zakir atan roh ou msaya mas nsna Zulflek, Zulflewen, donc il s'agit d'une révision constitutionnelle qui est autoritaire sur deux plans. D'abord sur la forme, puisqu'il s'agit d'une constitution qui n'est pas adoptée par le bas, par une assemblée constituante, par une initiative populaire, par le peuple, mais qui est issue d'une initiative présidentielle. En effet, depuis la constitution de 1976, seul le président de la République en Algérie a l'initiative de la révision de la constitution, pas le Parlement et pas le peuple. C'est unique dans tout le bassin méditerranéen. Actuellement, en 2020, il n'existe aucune constitution, excepté la constitution algérienne en Méditerranée, qui monopolise l'initiative de la révision de la constitution dans les mains du président de la République, ce qui suffit à décrire un régime autoritaire. Et donc, la forme de cette révision constitutionnelle prédéterminait le fond autoritaire de cette révision. Et sans surprise, donc, le fond est extrêmement autoritaire. Alors, vous vous souvenez que dans le premier projet de révision de la Constitution, l'avant-projet de révision de la Constitution de mai 2020, il était question d'introduire un poste de vice-président, mais non pas un poste de vice-président à l'américaine
c'est-à-dire élu en même temps que le président afin de lui succéder en cas de démission ou de décès, mais un vice-président nommé facultativement par le président de la République. Alors, ça a été abandonné en septembre 2020. Dans le nouveau projet de révision de la Constitution qui a été adopté par le Parlement, qui va être soumis à référendum ou plutôt plébiscite césariste. Et désormais, ça a été remplacé en fait par une disposition qui prévoit désormais, l'article 30, alinéa 4, que l'armée a pour rôle de garantir les intérêts vitaux et stratégiques du pays conformément aux dispositions constitutionnelles. C'est-à-dire que désormais, l'armée peut intervenir dans la vie politique du pays officiellement, déjuré, alors que jusque-là, le rôle politique exercé par l'armée de facto s'arc-boutait sur un régime ultra-présidentialiste, sur un ultra-présidentialisme constitutionnel. Désormais, l'armée pourra directement intervenir dans le pays afin de garantir les intérêts vitaux et stratégiques du pays. L'armée est devenue un gardien de la Constitution, en quelque sorte. تنمرث تنسلمد علي غدور لما ضرور غير كنسلد ما سنسنا كيقا يا ان ارتيكل كي كاشي دينا الغاشي الهندك تيلوفا انت مازير لي دونتيتي اكسيتا مي يا لاسبي بارابورمون لارمي الجيريان اللي سردت الجزائر اي تيكل تمزوروث فغانا تسكم لي منسن خاطر ودي لا ونشتكي سي باسكو ان ارتيكل ان بو سور نوا يفرز داخل Dorénavant, l'armée algérienne peut intervenir dans des problématiques internationales à Tanchekir, Vran Saadine, absolument. Pour moi, cet article-là, ce n'est pas problématique par rapport à la Constitution elle-même et par rapport au pouvoir en place. Parce que le pouvoir est en place, mais là, c'est un pouvoir autoritaire. Tenez la Constitution, ne réouléch, ils me réchirent à l'ascrit, ça ne plus pas. Mais la Constitution égalitaire ne lui permet pas ça. Mais le pouvoir, il a respecté la Constitution. Eh oui, mais... Donc, c'est ça la question. Le problème, et c'est un problème de fond. Est-ce que le pouvoir adhéka, c'est un pouvoir démocratique? Il veut la démocratie. Il veut qu'il soit contrôlé par d'autres pouvoirs. Mais khaté, ou libra, depuis 62, ou libra. Aujourd'hui, ou libra. Soit la Constitution, la Constitution, c'est le Parlement. Ça ne changera rien à la situation tant que le pouvoir, c'est une dictature, tant que le pouvoir, c'est un pouvoir autoritaire. Donc, je ne vois pas l'esprit de cette constitution ne peut pas être un esprit vers une ouverture démocratique parce qu'il est proposé par des gens, en quelque sorte, qui ont confisqué la révolte de l'Hirak. Ils l'ont confisqué, ils essayent de l'exploiter au maximum. Parce que tout le monde s'est mis à dire que c'est un الحركة الديوينية دوي on peut dire الحركة الديوينية parce que nous quand nous l'achèrent الحركة تبون وريتم جارد بريزيدون mais de dire que je représente l'esprit du Hirak وهذا الكذب il est là pour casser le Hirak pour casser l'élan vers la démocratie vers plus de liberté donc le pouvoir à Dakar soit il a un article des chiites lorsque nous les chiites arabes ça changera rien tant que c'est des dictatures et des hommes qui ne représentent pas le peuple qui nous gouvernent تنميث علي كمل يبدو يدر علي موسو كي منقى الحراك نكوني نكيو ساكن ما تفدين لي موسو نتقيو لا نشم مح تزغيض بذاكن موسو كي مثلا يما كن روحو سيرم ذيك شكو الا ذي ثما عطانا كين كوفيد 19 ضطان يكفورس كي كي هذا فور الجزائريين au maximum, il a exploité au maximum le COVID-19, il va tenir à hâte de s'adir, à une livrée de s'adir, l'adra du point de vue répression, ça redim, c'est figuer un effet, c'est ce qui est donné, elle instrumentalise la justice, à hâte de s'arrêter, il va tenir, mais que le COVID a qui est sa tâche, et il est cool, j'ai gagné, il va tenir le harak, il va tenir le sénat, avec une gilla, au COVID-19, le COVID-19, c'est qui c'est thème, mais je l'ai dit, il y a des 40 ans, il va tenir, COVID-19, il va tenir le gilla, en avant-première, les figures, ils n'ont pas été visionnaires, ou d'ailleurs, ils ont une charte, nous sommes les préalables démocratiques, et nous sommes les préalables démocratiques, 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 اللن لي مويان وكنا دوغال سنر اكنت لا زيك اكنت تصور الفغينس ذا شو الفغينس ذا غلوي توكسر نو نغرا وكين سي القاعه اكني اتقارن ذا شو تمور لينك يا كمان جوست قبل الرشيد يدرا ثيريتوسكيك جوست دو بتي بوين جوست دون
toujours que le projet de la constitution de Dakar, il a qui on est destiné toujours la religion. Non, juste des passages. C'est juste pour toujours dire, bien signaler que toujours la religion est instrumentalisée par le pouvoir et non pas seulement par les islamistes. Deuxième point par rapport à l'armée, son intervention à l'extérieur. Il peut être interprété aussi comme étant une injonction de l'étranger, mais en même temps, justement, le fait que la première fois qu'on intègre le changement de la Constitution, justement, c'est plus justement vis-à-vis de l'étranger, parce que justement, c'est une manière un petit peu de chercher une légitimité de l'extérieur, parce que le pouvoir algérien, il a perdu justement la légitimité à l'intérieur. Donc, il cherche ce soutien de l'extérieur. Donc, l'intervention d'armée algérienne, il ne va être qu'au service justement de certaines puissances, même s'il va être justifié par la participation de l'Algérie dans la lutte contre le terrorisme. C'est vrai, on pourra dire que... Je m'excuse. C'est pas une contradiction, mais... Sauf si les informations sont fausses quand elles sont publiées. Et récemment encore, l'armée algérienne a fait des manœuvres dans la Méditerranée avec les puissances régionales. Donc l'armée algérienne intervient déjà. Même si c'est des exercices, il y a des interventions. Lorsque l'armée algérienne protège les frontières, que ce soit du sud à l'est ou à l'ouest, c'est avec un danger ou des ennemis ou des adversaires qui sont là. Elle peut intervenir. Et puis, il ne faut pas oublier une chose, l'armée algérienne fait partie d'organismes militaires régionaux, y compris avec l'OTAN. Mais c'est vrai que ça a toujours été pacifique, ça a toujours été pour essayer d'arranger les choses. Mais là, ce qui est dangereux, d'après moi, c'est que si elle peut intervenir, que ce soit sous la pression des puissances étrangères, etc., à l'étranger, ce sont les soldats, ce sont des Algériens qui vont aller mourir, non pas pour l'Algérie, pour la protection des frontières et du territoire, mais pour une problématique qui leur échappe totalement. Bien sûr, il y a le terrorisme dans le Sahel, etc. Il faut intervenir. Mais les armées locales, que ce soit le Mali, le Niger, la Libye, même si elle est complètement dérangée, ont l'aide de la France en particulier, l'aide des autres pays africains. Mais la question qui se pose aujourd'hui, est-ce que sous la Constitution, il l'aidera? Ils ne me le disent « Dimina'i tibounichi à l'Askar » quelque part. Où l'ai-je? أمك لا تقول لك كونستيتيون حدو لي زميري منعي تبوني شي على العسكر الاكستيريور ايزم مال سايس عين فولونتي نيشيا غادي نيشيا لان نقرا مش قال لا دون زان ريجيم اوتوريتير لا كونستيتيسيون نو فو ريان سورتو الخمله في لا دون زين كونستيتيسيون كي دون با qui ne fait pas vraiment ce qu'on appelle les séparations du pouvoir, qui ne donne pas un vrai pouvoir au Parlement. Le Parlement est instrumentalisé par un président qui a toutes les prérogatives. Le la Constitution veut laisser interdit Chiyak al-Askar Ibra, le Conseil constitutionnel est Simna. On n'est pas, lorsqu'on est dans un régime autoritaire, la Constitution, elle est seulement là, juste symbolique. Elle est de façade, elle ne fait rien. Juste pour clôturer par rapport au point, parce que je ne suis pas un petit peu d'accord, Bachid Dadr Ali, juste il y a une précision à faire. C'est qu'il ne faut pas oublier aussi la donne du comportement des militaires à l'intérieur. Parce que tant que la Constitution ne permet pas, donc déjà, il veut sauver au moins cette question-là de façade. Oui, je suis tout à fait d'accord de dire que tant qu'on est dans un système autoritaire et dictatorial, le président ou l'armée, etc., leur élite, peuvent décider ce qu'ils veulent. Mais toujours est-il qu'il fallait sauver la façade, donc il fallait changer de constitution-là. Mais le problème qui se pose, on se pose la question, je pose la question pour fermer cette parenthèse, parce qu'on veut, pour répondre à la question, c'est la question du comportement des militaires eux-mêmes. Donc c'est une autre interrogation, pour fermer, clôturer cette question-là. Je voudrais ajouter quelque chose, parce que c'est important. Lorsque j'ai commencé à lire le projet, j'ai cherché un seul terme, un seul concept, celui du citoyen et de la citoyenneté. Dans le préambule et dans les premiers articles, une seule fois, le terme de citoyen est écrit. Mais en confond, on a amalgamé la nationalité et la citoyenneté. Parce que si on parle de citoyen, le soldat, le militaire,
c'est un citoyen qui a une mission bien déterminée dans les corps constitués, dans l'armée, etc. C'est une autre situation. Mais dès le moment où le citoyen n'existe pas dans la Constitution, tu n'existes pas, je n'existe pas, le soldat n'existe pas. La question est posée à ce niveau. Qu'est-ce qu'on en fait ? Voilà un petit peu comment je vois les choses. Et c'est pour ça que je dis, il y a de gros problèmes qui existaient dans les anciennes constitutions qui ont été amendées, mais encore plus aujourd'hui avec cette nouvelle constitution qui va être adoptée peut-être le 1er novembre. Pour répondre à ta question, c'est juste pour dire que je suis tout à fait d'accord avec Ali lorsqu'il a parlé de la nature de l'État. C'est-à-dire, tant qu'on n'est pas passé d'un régime dictatorial, autoritaire, à un régime démocratique, ce genre de questions vont toujours se poser, même si on va faire un beau texte, juste pour la consommation à l'extérieur, reste le problème de l'application, il y a toujours de l'empérisement, il y a toujours de la répression, etc. Donc pour la question, l'affaire de la question qui a Rachid Feinanen à Moussouf, le Hirak, donc Feinanen à Moussouf. C'est ce Moussouf, Hirak. Moussouf à Graouliou, donc c'est vrai, il y a les deux points qui posent problème depuis le début du mouvement. C'est la question d'organisation et la question de la charte ou manifeste des valeurs démocratiques, l'alternative au régime actuel. Donc, tant qu'on n'a pas ces deux points importants, le mouvement est confronté justement à la situation de blocage du statu quo actuellement. Donc, l'organisation, c'est quoi ? C'est le fait d'y aller et d'avoir, on peut dire, une instance qui pourrait justement réfléchir aux différentes stratégies pour contrecarrer la feuille de route du pouvoir. On a laissé le pouvoir seul détenir une feuille de route, il l'applique, il l'a imposé, il a imposé ses élections, il veut imposer le référendum, il va imposer tout ce qu'il veut, étant donné qu'en contrepartie, on n'a pas une véritable opposition qui va dire non, stop, nous avons une alternative, et le citoyen, justement, une alternative où les sahara où ils ne travaillent justement ils ne gagnent où ils tiennent où deux scénaristes savent que leur feuille de route deux scénaristes mourlis ni les scénaristes hâte de mourlis nous d'abord qui ne savent nous sait mourlis tu vas m'engendre ou les shit il faut de la vérité, il y a de l'hypocrisie, il y a certains qui ont fait à leur responsabilité à un certain moment là où ils décrivent le début de l'organisation le Kessinen ils ont évoqué la question de la désobéissance civile dans les moments où le mouvement à Moussou et où il y a un summum de mobilisation, ils n'ont pas exploité. Il y a eu, on peut dire, en quelque sorte, une sorte de chamaillerie qui parle des acteurs et pour des raisons, je pourrais dire, très subjectives. Et donc, tant qu'on n'a pas saisi l'occasion, le moment Annie, Amoussou, et où tu as une véritable, on peut dire, un stade de mobilisation très élevé, c'est qu'on a raté, on peut dire, le coche. Et actuellement, et d'ailleurs, il y a certains qui ont dernièrement fait certaines initiatives, mais la question qui se pose, est-ce que c'est suffisant pour contrecarrer la feuille de pouvoir qui est là? On est à la veille de l'organisation d'un référendum qui est un point important pour le pouvoir pour passer à une autre étape. Des fois, il y a différentes lectures. Pour ma part, toutes mes observations, que ce soit sur ce qui s'est passé en Algérie ou dans les autres pays où il y a toute l'immigration algérienne, moi je pars de l'idée que le Hirak, que ce soit dans sa forme initiale, que ce soit dans son fonctionnement, a atteint ses objectifs et il a aussi atteint ses limites. Pourquoi ? Parce que le sens commun, c'est monsieur, madame, tout le monde, qu'il soit à l'est, à l'ouest, au centre, au sud, en Algérie, Kabyle, Chewy, etc., qui s'est exprimé contre une situation qui a trop perduré. Une situation qui est celle d'un président qu'on ne voyait plus, complètement mis de côté, une corruption à grande échelle, les corrupteurs qui étaient là, les corrompus qui étaient là. Et le Hirak a donné une chose, c'est le retour de la fierté et du prestige de l'Algérien. C'est pour ça que je disais tout à l'heure, c'est étudié maintenant dans beaucoup d'instituts de sciences politiques, de sociologie et même de philosophie. Alors, on a quelques incidences, elles sont positives. Le Hirak terminé. L'inconvénient, et tu l'as dit, Kamel, c'est que ceux qui auraient pu prendre le relais, l'opposition, malheureusement, c'est une opposition postée, c'est une
C'est une fausse opposition. Même s'il y a des gens qui parlent, etc., qui s'expriment, qui sont contre la Constitution aujourd'hui, qui expliquent pourquoi ils sont contre, etc., la société civile elle-même n'a jamais pu bénéficier d'un soutien structurant. C'est comme le Hirak. Alors, oui, je dis, il y a eu des résultats concrets sur le plan psychologique, peut-être, sur le plan philosophique aussi, mais on n'est pas, comme le dit Ali, on n'est pas dans une situation où la démocratie est en train de naître. Ça, ce n'est pas vrai. On n'en est pas là et on va en reparler certainement. كان غالد سحري شوي سين وسكاسي كي نبوي سكي وقبل نروح دوغار ماذا عليه اوغ كون كنت مكتير دي تروحو تاكي كي غوت سفتر يوتيوب تي كيو 5 وكنا تحمل ما تزوزغم وكنا تزديم ابوني بو كنا قارن فرانسيست ذي العنايا نون وكي دوغار ماذا عليه عليه شو دغ سقسيني سقساري كمال غوت سقسيني تسدون ويفوانا دينيض ارسين توكذوس ديال الجزائر زين إزمنا ذي لين بغير ما نعدد قواني منقار العظيل أما كذاين على ترانزيسيون ديموكراتيك أشكون يوش هو سقسية كي خطر لن تصيص إسخلاظون جعلن ثقذوث تيجيوث نتفرانين لا ديموكراسي سو ريزوم جوست أن أكسيون دو فوت أسكو إلا وان شاكي دو شو تسمو غلينيك دو شو ثقذوث غوري الديبا سور لا ديموكراسي Normalement, il est dès le début du Hirak. D'ailleurs, il a commencé dès le début du Hirak. J'ai constaté qu'il commence à y avoir des espaces, un égrachit, des choses qui ont un rapport avec la démocratie. Mais malheureusement, parce qu'à l'intérieur du Hirak, il y a des forces qui refusent le débat démocratique. Ils refusent le débat démocratique et l'accusent tout débat démocratique comme étant un débat idéologique. Et dans le débat idéologique, l'idéologie, elle divise. Elle divise. Donc, chaque. Mais notre. Le Hirak, ou Dikhdimera, son idéologie. Ou Dikhdimera, son discours. Ou Dissantara, ou Tassantet, par exemple, Iwanif Dou. Il a la vision Yis. Certainement, il va y avoir quelqu'un d'autre, en dehors du Hirak. Le pouvoir, il a sa vision. L'idéologie dominante, ça sa vision. Elle va. Wivek, Simensen, Zimmern, en quelque sorte, ils peuvent influencer le Hirak, ils peuvent l'influencer. Donc le Hirak, le problème est, c'est qu'il n'a pas, il s'est privé de deux ressources que je trouve très importantes. Et ces deux ressources-là, l'intro le pouvoir. Quelles sont ces deux ressources? C'est l'organisation. L'organisation, c'était une ressource. C'était une ressource dans tous les mouvements de protestation. L'organisation, au moins le Hirak, il a dit ça. Elle dit, c'est une organisation. Des stratégies. Plus, ou l'Israël a un discours, ou l'Israël a un discours. Ces deux ressources, l'un pour le pouvoir. Le pouvoir, c'est un appareil répressif, très, très, très organisé, et en même temps, c'est un appareil idéologique. Donc, qui a l'organisation, qui a l'idéologie. Ce n'est les ressources ou les chiens de l'Hirak. Il va jouer les chiens de l'Hirak, parce qu'à l'intérieur de l'Hirak, il y a des gens, maintenant, c'est l'Hirak, et ils vont vers cela. Aujourd'hui, on va discuter sur le Hirak, sur la vision, c'est possible qu'on va y aller vers la représentativité. Mais est-ce que le timing est bon? Je ne sais pas, parce que la mobilisation au lieu de prendre des responsabilités et de débattre sur les questions démocratiques, et de montrer que le Hirak est venu vers la démocratie et que cette démocratie, elle ne se réduit pas à simple élection, parce que quand la démocratie de l'élection, c'est 61 qui fait les élections, surtout depuis 88, le pluralisme, l'Algérie, les élections, elle fait. Donc est-ce que l'Algérie, elle est démocratique? Elle n'est pas démocratique. Donc la démocratie ne se réduit pas aux élections. C'est plus vaste que ça. C'est plus vaste que ça. La démocratie, elle est liée aussi à ce qu'on appelle les libertés individuelles et les libertés collectives. Je crois que par exemple, regarder les élections, voter, il faut voter réellement. Mais en même temps, il faut
يقطعك يمنح واش بغير يحتمت في اللي يلير باغ اكزومبل سويف لا ريليجيون دو لا ماجوريتي dans un pays démocratique. Ce n'est pas de la démocratie. Il faut donner des libertés individuelles. Ces libertés individuelles et collectives, ils sont la démocratie. Alors, le vote, ce n'est qu'un moyen. Ce n'est qu'un moyen pour changer ceux qui gouvernent, pour élire et aussi pour éliminer les gens qui sont au gouvernement. Donc c'est ça l'instrument d'élection. Une méthode, voilà, Farid, vous êtes ça, c'est qu'il y a un... رون كيران هي كي تغذو ثلاث ديمقراسي شود الفوت ايوا شو خاطر الا منقى امي هي نسلم على الدونجي اسلاميست لو دونجي اسلاميست ما يتساف انت ما يتساف هذه اللي لا ديمقراسي شود ديك مو الفوت خاطر هذا فوا الجزائر 62 هكياس ديال التيران اي سي زمير يربح لو لا ديموكرا لي زيليكسيون كومبليتمون سي بور سا كو الا الدونجي كي اسلاميست لا كيسيون اون اسكسي دونك كومو كونتر كاري لو دونجي يا كي وذا اسكو يزمر ما الا نغصيغا في مسال سي تو راك ني واتا افيك لي بريال ديموكراتيك في دنسلاي اسكو الدونجي ني دي لان دي 91 لي زيليكسيون ني كي اون تي انتيرومبو اسكو يزمر ديورال C'est plus un danger. L'islamisme n'est plus un danger. L'islamisme est dans le pouvoir. Il est dans le pouvoir. Quand vous avez une nouvelle constitution qui dit l'islam, religion de l'État, et qu'on ne touche pas à l'école, il y a un problème de fond qui se pose. Lorsque on dit l'islam est religion de l'État, et 52% de la population, donc les femmes, sont réduites à être mineur à vie, l'islamisme, il est là. Moi, je voudrais revenir au sens de la démocratie. Vous savez, on a vécu des périodes où l'action démocratique était sur le terrain, dans les espaces d'échange, de discussion, etc. C'était en 76, lorsqu'il y a eu la charte nationale. Il y a eu des débats partout, dans toutes les entreprises, dans toutes les institutions, partout. Et chaque fois qu'on en voyait un, deux, trois qui commençaient à poser des problématiques nouvelles qui devaient éclairer la population, le citoyen, hop, ils étaient ramassés. 88, c'était la même chose, octobre. Je ne parle même pas d'avril 80. Je ne parle même pas de cela parce que ça, la répression était là. Quand on est arrivé à octobre 88... Les gens qui ont essayé d'apporter quelque chose de nouveau aussi ont été réprimés. 91, c'est la même chose. 91, c'est un effet de 88. Quand 88, l'armée a quitté le FLN, le comité central du FLN, elle a laissé la porte ouverte aux baathistes qui se sont transformés en islamistes. Et on n'a pas discuté de toutes ces choses-là. Alors pour moi, si on veut aller vers... une transition démocratique, ce n'est pas demain la veille. Il faudrait peut-être attendre une génération ou deux à deux conditions fondamentales et sine qua non. La transformation de l'école algérienne et la sortir du marasme dans lequel elle se trouve, la formation des jeunes citoyens, les futurs citoyens. Et la deuxième chose, c'est la suppression, carrément l'abrogation du code de la famille et donner un statut personnel aux femmes comme celui de l'homme, qu'on le veuille ou non. Maintenant, les histoires de religion, de charia, etc., ça vient à côté. L'autre aspect, il y en a beaucoup qui parlent de transformer, de faire partir le système. Le système ne partira pas. Tous les systèmes changent, s'améliorent, se refondent, mais ils ne partent pas. Il n'y a pas un système qui est parti, sauf si c'est encore une fois une révolution armée, comme on l'a fait avec le colonialisme français, et comme il y a eu la révolution d'octobre en URSS. Il y a eu des changements, ou la guillotine, comme on dit, avec la révolution française. Oui, là, c'est avec... Alors, la transition démocratique, personnellement, je n'y crois pas. Le danger des islamistes, il est là, ils sont en train de travailler, ils insultent, ils continuent à faire ce qu'ils veulent, mais moi je dis une chose, si le militaire est avant tout un citoyen, comme je l'ai dit tout à l'heure, il reste dans les casernes, il protège les frontières, il défend l'intégrité nationale, et puis lui et le citoyen civil doivent avoir l'esprit patriotique. On n'a plus l'esprit patriotique en Algérie, on l'a perdu.
Voilà le principe. Tu as mis le fait de te dire que Kamel va dire non. Je vais te dire que tu es. Personnellement, tu as dit, de toute façon, oui, c'est vrai, les conditions actuelles, peut-être la nature du pouvoir actuellement, difficile de penser aller à une transition, à part s'il y a encore un chamboulement au sein du régime. Mais de toute façon, toutes les hypothèses, on peut dire pour moi, sont plausibles, vu l'instabilité, vu qu'il n'y a pas de cohérence même à l'intérieur du système. Mais ce qui est sûr, c'est que vu les expériences qui sont passées à travers le monde, on ne peut pas passer d'un régime dictatorial ou autoritaire à un régime démocratique sans passer par une transition démocratique. Donc, la transition actuelle qui est faite par le pouvoir ne peut que aboutir qu'à un renforcement d'autoritarisme du régime en place. Donc ça c'est une évidence logique. Celui qui n'a pas compris, n'a rien compris aux évolutions, aux transformations justement des régimes ou des sociétés. Je suis tout à fait d'accord de dire justement il y a certains points que justement Adabou El-Zahir, son allié objectif et allié naturel, c'est l'islamisme. C'est-à-dire pour moi, c'est le paravent, c'est comme un garde du corps. C'est-à-dire l'islamisme toujours, il est là, il est renforcé par le pouvoir pour qu'il le protège. Parce que s'il y a l'alternative, il ne veut plus créer cette possibilité dans l'esprit des Algériens de cette alternative démocratique. Donc il fait tout pour justement, et d'ailleurs actuellement, on ne voit qu'il n'y a que les islamistes qui soutiennent justement le pouvoir actuellement. Pourquoi ? Parce que même les islamistes, ils ont peur de justement de cette alternative démocratique. Donc ils sont obligés d'être des alliés du pouvoir pour bloquer cette possibilité, cette alternative démocratique. Et, et cette question-là justement de la démocratie, de la réduire à l'acte de vote, elle est très importante parce que justement, il y a certains qui sont du camp démocratique, malheureusement, ils sont piégés, ils sont allés dans cette direction-là. Ils sont dans le populisme. Et d'ailleurs, même le populisme, en quelque sorte, c'est comme s'il rime avec les attaques contre l'élite. Pourquoi ? Parce qu'ils veulent un petit peu tuer cette élite-là qui pourrait justement faire des propositions sérieuses et dire que la démocratie, justement, ce n'est pas l'acte de vote. La démocratie, c'est la séparation des pouvoirs. La démocratie, c'est la liberté de culte. La démocratie, c'est la liberté d'expression. Tous ces points-là, la démocratie, c'est aussi l'égalité des citoyennes et citoyens, donc l'abrogation du quota famille. Toutes ces questions-là, s'ils ne sont pas abordées, s'ils ne sont pas inscrites noir sur blanc dans une charte qui va déterminer justement qu'est-ce qui peut être commun pour l'Algérie de demain qui est plurielle, l'Algérie ne peut pas s'en sortir et j'en suis convaincu que cette crise-là, l'Algérie va rester toujours dans la zone de turbulence. Ali, dans le Maghreb, Kamel Inek, هذا هو الجزائري استخدم كيلا دونك اسلاميست ونتولي دغا سنكي غنولا يا بوكو بوكو دو موفمون اسلاميست نتموث كي سوتيان لاكسيون كي لا كونستيتيسيون نتبون غاسولي ما كيات قارن فو فوتي نو اكسيتيرا مي لو فات ديالي فوتي سي ديجا سي نو ريكونيسونس دو سو ليجيتيميتي دو تبون اي دو تو لو بروسيسوس كي سوي ديريير ماشي لا داني دوتر موفمون اسلاميست سي تو غيلان دي فارا ددغا رشاد يتسنادي يتسنا فا يدي كاتن يبغانا ندير لي ودافو ياكي البوفوار الجيريا ولا نخير داني بغانا ندور انا كي سنا سيرثان سو كان فام ديا وسنا كيما تقول الله يحمي يسقي مراد دينا اكس دو فيس افيك سعيد سعدي يبغى ديوغا سود من سيرثان سود من سعيد سعدي عاث سعيد سعدي يوغان شتاكي الى مبدل تكثيون كي غنسنى شو تسمو علينا كيفاش نشتاكي سير الديبا En plus, est-ce qu'on peut l'appeler débat ? C'est polémique plus qu'autre chose, parce que c'est des échanges d'accusations plus qu'autre chose. Parce qu'un débat de fond, par exemple, soit Dina, il n'a pas été discuté sur le fond, par exemple, la question démocratique. Sérieux, aussi, c'est des accusations. Il accusait l'autre. Donc, chacun, normalement, il devrait donner des preuves de ses accusations. Ça n'enrichit pas le débat démocratique. Par exemple, d'accuser, et ça n'enrichit pas. Il faut y aller vers le fond, parler de la démocratie, parler de ce que veut le Hirak, de ce que veut l'Algérie. Est-ce qu'elle veut y aller vers plus d'autoritarisme ou bien vers plus de liberté ? Si elle veut y aller vers plus de l'autoritarisme, elle n'a qu'à y aller les élections du 1er novembre, non, référendum du 1er novembre, et elle n'a qu'à y aller soutenir le pouvoir en place et de voter cette constitution. S'ils veulent y aller vers la démocratie, ils n'ont qu'à y aller à la rue et manifester le rejet de cette constitution et le rejet du système
en place. Donc, le débat, il doit se situer ici. Donc, ce n'est pas de débat d'ego. Plus aussi, on donne plus de publicité à un mouvement qu'on remonte quelques mois en arrière. Il était incognito. On ne le connaît pas. Maintenant, on lui a donné plus d'écho en parlant de lui. Donc, ces polémiques-là, il me semble, elles ne sont pas utiles pour le débat démocratique en Algérie. On devrait discuter sur les problèmes de fond. Est-ce que le Wahid Dakhni et Rachad Dakhni sont pour les séparations du pouvoir? Et d'après ce que j'ai compris, ils sont pour les séparations des pouvoirs, ils sont pour la séparation des pouvoirs, parce que comme étant un principe de la démocratie moderne. Mais est-ce qu'ils sont pour la séparation de la religion de l'État? Là, il y a de l'ambiguïté. Il faut discuter sur ça. Qu'est-ce qu'ils veulent? Est-ce qu'ils veulent qu'on sépare la religion de l'État, ou bien ils veulent autre chose? Il faut qu'ils soient clairs sur ces questions-là. Donc, est-ce qu'ils sont pour l'égalité? Ils disent oui. Est-ce qu'ils sont pour l'égalité hommes-femmes? Est-ce que oui ou non? S'ils sont pour, quelle est leur lecture du code de la famille? Est-ce qu'ils veulent l'abroger ou bien le laisser tel qu'il est? C'est ça les questions de fond. Est-ce qu'ils sont pour la liberté de conscience? Est-ce qu'ils sont pour la liberté de culte? Est-ce qu'ils sont pour la liberté d'opinion? Et ainsi de suite. Parce qu'il ne faut pas oublier, ces jours-ci, moi, ça m'a étonné, ça se passe qu'en Algérie, des avocats qui attaque en justice une personne pour ses opinions. Ce qu'on fait maintenant avec Tina Smith, Amira Bouraoui, juste parce qu'elle a dit quelque chose sur le prophète, elle a dit que je crois que c'est un chef militaire plus qu'autre chose. Et ça, le Khan Khashir Karun, c'est toi qui t'as de l'histoire, toi qui t'as de l'univers. Elle a dit ça, qu'est-ce qui s'est passé? C'est pas le pouvoir. Le pouvoir est Harkhan, il va te faire le hibs. On va comprendre, parce que c'est un pouvoir autoritaire. Des avocats qui sont censés défendre une personne pareille. Des avocats, normalement, les défendent où? Ce n'est pas le procureur qui a bougé. Ce n'est pas un juge qui a bougé. C'est des avocats, ils sont censés défendre le plus criminel des criminels. Rohan, dépose une plainte pour opinion contre une personne. Ça me fait peur. Ce qui me fait peur, ce n'est plus la société, plus que les institutions. Parce que la société, non, elle est le fruit d'un système. Le système qui est en place, elle lui ressemble. La société, non, ressemble, et même, dans certaines questions, elle est pire que le système. Farid, c'est des polémiques stériles. Je suis d'accord avec le mot de Saïd Saadi. Au contraire, le mérite de Saïd Saadi, quand il a posé ses préalables démocratiques, il insiste depuis pratiquement le début de la révolution, ça a un mérite de faire sortir de leur truc. Et ça rend les islamistes qui rafouent chacun. Ils ont tout fait pour éviter ça. Est-ce que tu partages avec ceux qui disent... En réalité, je suis un peu mal à l'aise de parler du docteur Saïd Saadi, parce que moi, je l'ai approché, je l'ai connu et... Je ne vais pas aborder la question sous cette forme, disons, essayer d'apporter plutôt un éclairage. Ouais. C'est un épiphénomène, effectivement, de toute une situation particulière. Cet islamiste-là qui s'oppose avec ses co-religionnaires, ses militants, etc., au docteur Saïd Saadi, en fait, c'est une confrontation entre deux hommes politiques. Hein, j'essaie de placer la chose différemment. Mais chacun est porteur d'un vecteur, d'un projet de société qui est fondamentalement opposé à l'autre. Ça, c'est là le fond. C'est ce qu'essaie de démontrer Saïd Saadi quand il fait tous ses écrits, que ce soit sur la démocratie, la laïcité, l'islam, etc., etc. Alors, oui, il y a une opposition. L'un est obscurité et obscurantisme, qu'on le veuille ou non, Ali vient de donner des éléments. De réponse. L'autre, c'est l'avenir. Il parle du futur, il parle de la société algérienne tournée vers les lumières, pas simplement vers la religion ou vers la prière, etc. Oui, ils se réfutent l'un l'autre sur la forme et le fond, les deux projets, mais on sait très bien, on l'a vécu, nous, hein, le projet des islamistes, toute,
toute tendance confondue, c'est celui de l'endoctrinement. Ils endoctrinent, ils embrigadent, et si cela ne fonctionne pas, ils préconisent la violence physique, ou pire, ils la pratiquent. Et on le vit, on l'a vécu, etc. Ils déciment les intelligences qui fragilisent leur programme de prise de pouvoir. Amira Bouraoui en est une. C'est parce qu'elle fragilise ce qu'ils disent, leur idéologie, qu'ils s'attaquent à elle, comme ils s'attaquent à bien d'autres femmes qui essayent de faire au mieux. Donc il y a un projet qui a des dogmes, ils essayent de les appliquer, ce sont ceux de la jahiliya pour moi, jusqu'à maintenant. Ils n'ont rien apporté de bon dans la société algérienne. Je ne parle même pas du Moyen-Orient et des pays du Golfe. Je connais le projet de Saïd Saadi, c'est un projet porteur, même si aujourd'hui il ne fait pas de la politique, mais il donne ses analyses et ses observations à la population, aux citoyens, aux gens qui le connaissent. Et puis il ne faut pas oublier une chose, qu'on le veuille ou non. Cet individu, comme ses sbires ou ses acolytes, ils ont le soutien d'organisations internationales, transnationales, des pays du Golfe. Tu parles de Rachad. Mais bien sûr, ouais. C'est des organisations qui ont des moyens colossaux que Saïd Saadi n'a pas. Saïd Saadi, il a ses idées, et puis les militants, les proches qui l'ont connu, qui le connaissent, et qui essayent d'apporter un réconfort à une partie de la société. Mmh. Alors, c'est un combat, inégal. Je dirais, une lutte inégale. Mais à nous, les démocrates, les humanistes, Saïd Saadi, c'est un humaniste, qu'on le veuille ou non. C'est un humaniste, chose que Rachid et tous ses militants ne pourront jamais atteindre, parce qu'ils sont tournés vers un passé qui est révolu. Point final. Kamel, je dois intervenir pour cette question-là, parce que déjà même, on a fait un Rachid Khalid, donc l'émission à Sanqad, fait la polémique justement, il y a Saïd Saadi Wahid Dehna. Ce qui est important à signaler, d'abord, ça fait partie de la stratégie de la diversion de Rachad. Deux, Saïd Saadi, il a insisté justement sur la question de préalable démocratique. Parce qu'il a lancé le débat avec Rachad dans le sens où il leur demande des textos, est-ce que vous êtes prêts de se transformer de parti islamiste en parti conservateur pour pouvoir justement exister autant que parti politique, autant que mouvement politique dans une société démocratique. D'abord, c'est par rapport à ça. Donc, il les a fait sortir, on peut dire, par rapport à cette question-là. Et troisièmement, la plus dangereuse, c'est que ces derniers temps, Dehna et un certain nombre de sa clique ont lancé ou même désigné Saïd Saadi autant que cible à abattre. Clairement, moi j'ai entendu l'intervention de Dehna dire que texto, même après la décapitation de l'enseignant d'histoire en France, il a des textos que Saïd Saadi a soutenu Charlie Hebdo et l'ami de BHL, le Bernard Henri-Lévy, le philosophe. Donc, la lecture qu'il fallait faire, c'est comme si on dit, voilà quelqu'un qui a soutenu Charlie Hebdo, et étant donné que les caricatures Charlie Hebdo font objet justement de polémiques, et d'ailleurs actuellement, il y a même la polémique entre Erdogan et Macron, et il peut y avoir une dégradation de relations entre les deux pays. Donc je pense que Dehna est revenu à son ancien métier de désigner des cibles, parce que la question qui se pose, qui est derrière le FIDA, qui a désigné les cibles des intellectuels et journalistes en Algérie qui sont assassinés, Amtar Djaout et Dwayat. Là, la question, elle est là à Rachid. Actuellement, il faut dénoncer justement ces criminels qui sont là pour justement brouiller les pistes et être justement du côté du pouvoir parce que la démocratie leur fait peur, parce qu'ils n'ont pas leur place dans un régime démocratique. Et ils font tout pour bloquer cette alternative. Allez, c'est le dernier point qu'on va entamer. Dernier chacun à TQ5 dernier, Tamouth Lkbayl. Tamouth Lkbayl, il y a-t-il Gérou en Nice, ou les choux n'y m'en a, ça veut dire, ou il y a des choux d'un Tamouth qui est un Timanith,
exactement timonent les indépendantistes, ils ne sont pas épargnés. Pour quelle raison, Iwacho, le pouvoir et sa chance ces derniers temps avec toutes sortes de convocations des militants indépendantistes, les emprisonnements, la drar toualem l'ONES Hamzid, Ouyad, et pourquoi à l'approche des élections, des référendums au lieu, il s'est dit là, il est en train de faire ça, et Ouacho. Il n'y a pas que les indépendantistes, tous ceux qui le dérangent, ils les indépendantistes. Le problème des indépendantistes, c'est qu'ils sont sous silence, ils sont soutenus. Le problème, il est là, surtout. À moins que la cabine soutenait. Mais le Winneton, ils ont du soutien au niveau national. Mais oui, international, comme Khaled Ragni, par exemple. Oui, c'est comme. Ou le Sahanara, nous les soutenons. Le Hirak, il ne les soutient pas. Le Hirak, par exemple, pour lui, cela ne devrait pas exister. Alors que le Hirak, par essence, normalement, il veut y aller vers plus de liberté. C'est une idée sur le projet de société, dans le projet politique pour l'Algérie. Si tu veux le débattre avec le Rachid, avec tes idées, tu as le droit de les exposer, tu as le droit de débattre avec le Rachid, tu as le droit de les exprimer. Mais si chaque fois que tu les exprimes, il y a quelque chose qui ne va pas. Donc, le pouvoir là qui s'acharne contre les indépendantistes, ce n'est pas quelque chose de spécial. Parce que c'est un pouvoir autoritaire. Et là, on a fait déranger, on il sera fixe. Les indépendantistes le dérangent. Et aussi, et avec ça, il essaie de gagner la sympathie de Hirak. Parce que le Hirak aussi, il faut le dire, les souverainistes, les indépendantistes, les dérangent. Parce que le Hirak, il est plus nationaliste que le pouvoir en place. Les slogans du Hirak. En quoi sont différents les slogans du FLN depuis 62 ans? Il est dans un nationalisme qui ressemble à celui du FLN. Il ressemble. Pour un chouïa, madame Chouïa, ou le Hirak, ils vont taxer de Harki. شويه برك بلا تعيد اني دي ديفيرونت حزب فرنسا لما اترونجير سي لو ميم سي لا ميم ريتوريك كو لو بوفوار كي لا فات دوبوي 62 جوسكا اوجوردي سي تي ريتوريك ناسيوناليست اي اكسكلوزيف ان اكسكلو لوتر سي دونك الحراك اللي طومبي دون ان ناسيوناليست اي اوسي الحراك لو مومون كيل دوفري دوموندي ان ليجيتيميتي بوبولير اي ديموكراتيك. Il essaie d'aller à l'histoire et de chercher quelques référents historiques d'une certaine légitimité. Sur laquelle il y a le Hirak de le pouvoir le 1er novembre. Mais le Hirak, en quoi il est différent de Tebboune? Tebboune aussi, il va le 1er novembre. Donc, au lieu de chercher une autre légitimité, même que le 1er novembre, pourquoi je vais m'accrocher au 1er novembre, mais au congrès de l'Assemblée? Ça veut dire que les parents sont ruinettes, ne quittent pas de faire ça. Non, ça va croyer à ça. Je sais ce que je veux plus de liberté, je m'en fous, je suis le révolutionnaire pendant 54. Mais là, ça a une vision, mais tu vas faire ça. Non, je dois construire ma propre vision. C'est pour ça que je dis le Hirak, il s'est piégé parce qu'il n'a pas de vision. Il a refusé de construire sa propre vision. Mais je vais dire sa propre vision basée sur la légitimité populaire parce que le Hirak, c'est un peuple qui bouge. C'est un peuple en mouvement qui veut y aller vers plus de liberté. Donc, je quitte au 1er novembre, plus loin que ça. Mais ça ressemble au pouvoir. Il faut changer de rhétorique. Je ne vais pas parler le langage du pouvoir. Si je veux sortir du système, d'abord, je ne parle pas le même langage que le pouvoir. Je suis avec France. Le problème avec le Mouradia, je suis de France. Quel est le problème avec Tebboune et le régime qui est en place? Tebboune. Et on peut faire le Hirak, hop, manipulation en France. Donc, en France, il est en manipuler. Tu manipules le Hirak, tu manipules le pouvoir. Ou bien, ça, c'est juste des mythes que le pouvoir a utilisé depuis 62 jusqu'à aujourd'hui. Et le Hirak, il est en plein dedans. Farid, tu as dit que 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 l'alternatif, le zéro zika, c'est-à-dire. Je pense que tout le monde converge vers la nécessité du changement absolument radical pour la décentralisation maximale.
لو قد هضرنا في الفيدراليزم لان كاين في لوتونومي ريجونال لان كاين لانديبوندونس دو لا كابيلي بو كيل سيبار بو كيل سوبورت اون ميو ويفان الدنيا تشيني شو تسمو غليني كيف نشتكي فريد Je voudrais quand même juste toucher un point sur lequel les gouvernants actuels, décideurs militaires, civils, etc., se trompent parce que malheureusement, il s'est avéré qu'ils ne connaissent pas l'histoire. Toutes les régions du pays veulent se libérer du carcan du pouvoir. Toutes les régions. Le Hirak en est la quintessence, la preuve. Le simple fait qu'on essaye de mettre en place un pouvoir qui domine les populations, sans qu'il n'y ait de représentants légitimes, démontre qu'il n'y a pas de démocratie. Plus grave encore, si on regarde les assemblées populaires, nationales, wilayales, communales, mis à part peut-être une ou deux personnes dans une région, dans une ville, dans une APC, aucun élu n'a été porteur d'un projet pour sa région, pour sa ville, pour son devoir, etc. Donc il n'y a pas de démocratie. Pourquoi? Parce que ces élus-là, ils ne sont pas en réalité élus, ils sont désignés, ils sont imposés. Avec le niveau qu'ils ont, ils ne savent pas quels sont les problèmes de l'agriculture, de l'industrie, du commerce, de l'artisanat, etc. On leur dit ce qu'ils doivent faire. On leur dit de faire. Il n'y a même plus de plan national de développement. Il y avait les plans quinquennaux, quadriennaux, triennaux à l'époque de Chedli, de Boumdine et tout. Mais il n'y en a plus aujourd'hui. Aujourd'hui, oui, les élus ne posent pas ces problèmes-là. Alors. Il va y avoir les élections, là, après le référendum. La nature, comment dire, la horreur du vide, ça on le sait très bien. Les partis traditionnels, beaucoup disent on va boycotter. Qu'est-ce qui reste? Ils bien qu'ils vont boycotter parce que le Parlement, il va offrir beaucoup de postes. Il va, oui, mais ils vont tous boycotter d'une façon ou d'une autre. En tout cas, la masse des élus qu'on va avoir, c'est la reddition, la répétition de ce qui s'est passé en 91. On va avoir une assemblée nationale d'islamistes, parce que ce sont les seuls qui sont organisés, avec le soutien de Rachid des compagnies, c'est les seuls qui sont organisés pour aller là. Il faut se rappeler aussi les ex-partisans, moi je les appelle les ex-partisans, ceux qui ont animé le Hirak tout à fait au début. Ils ont fini par se retirer, que ce soit ici, que ce soit ailleurs, que ce soit même en Algérie. Alors, oui, effectivement, je rejoins Ali quand il dit que le Hirak n'a pas eu la volonté de se structurer en prévision des batailles politiques, électorales et tout. Et puis, il y a une chose, le nihilisme l'a perdu. C'est-à-dire que, au lieu d'essayer d'avancer en disant bon, on va s'organiser ne serait-ce que par ville, par région, ça n'a pas été le cas. Ça n'a pas été le cas. Et puis, on a vu des figures qui, dans les années 90, ont été du côté des islamistes, ont été du côté de la répression, apparaître. Et tous ceux qui étaient pour la démocratie, pour les libertés, la liberté de penser, la liberté d'expression, etc., ils se sont tus, ils ne parlent plus. Alors, il n'y a pas d'alternative pour le moment. Je dis bien pour le moment. Il faudrait un autre Hirak ou une autre forme d'organisation populaire citoyenne pour aller de l'avant. Mais pour ça, il faut former les gens. Monsieur Farid, Kamel, dans notre rock, je connais vraiment les discussions qui ont été finalement divisées, accueillies, à partir de 2005, quand il y a eu un coup. Discussions qui ont, d'abord les qui ont, à partir de 2005, qui ont été finies, qui la gouvernance, il y a un cas de Lyon ou Ska, mais je te dis, à quel point il y a des gens qui ont pour résumer un peu, il y a quoi que je te dis, il y a des gens qui ont. Bon, Kine, je peux la résumer clair et net. C'est que le Zaire, il se met à départ une transition démocratique. La transition démocratique, il faut qu'il y ait une organisation de ce mouvement-là. Qui aboutisse à une forme d'organisation, même ne serait-ce à l'échelle horizontale, pour qu'il va s'imposer. Et après, c'est de là que va découler
l'avenir, on peut dire, de l'Algérie en essayant justement de mettre noir sur blanc les préalables démocratiques, ces valeurs-là qu'on doit partager, telles que les libertés individuelles et collectives, tout ce qui comme condition, parce que actuellement, dans la phase actuelle, nous avons besoin du politique et non pas de la politique politicienne. C'est-à-dire le politique, il faut bien le différencier de la politique, dans le sens il fallait justement s'entendre sur le socle commun démocratique. Sans cela, je ne vois pas un avenir pour l'Algérie. Et pour la question de la gouvernance, moi je suis convaincu justement il fallait abattre le jacobinisme et mettre en place un système. Et je ne suis pas d'accord avec Ali qui disait qu'on ne va rien tirer de l'histoire. Moi, personnellement, le congrès de la Soumam, on peut s'inspirer, il y a pas mal de valeurs à l'intérieur qu'on peut tirer et qu'on peut réactualiser pour lui donner une dimension futuriste. je vais rebondir sur ça. Voilà. Je n'ai pas dit qu'on ne peut pas tirer des leçons de l'histoire. Voilà. J'ai dit qu'on ne peut pas tirer une légitimité de l'histoire. Il y a une différence. Je ne suis pas, par exemple, je ne sais pas, l'Ekhtanit dit le 1er novembre, son contenu, il a, parce que Khazmenef est Maulan pendant 54. Non, c'est pas, je ne tire pas ma légitimité de l'histoire. La démocratie pousse à chercher une légitimité populaire, vite force que les urnes. L'Hirak doit constituer son discours, doit constituer son idéologie et d'y aller de l'avant. C'est ce qu'il faut. Parce que l'Hirak, il est piégé par quoi? Je l'ai dit maintes fois dans d'autres circonstances, il est piégé par ce qu'il appelle Lénine le culte de la spontanéité. Il est piégé par le culte de la spontanéité et il laisse tout lisse qu'il peut revenir spontanément. Non. Pour répéter la même chose, il te faut une organisation. Il faut que le côté rationnel rentre dans la révolution. Tu ne vas pas attendre un autre soulèvement spontané. D'ailleurs, ça fait pour tout là, pendant, c'est quand même un trajet. Mais s'il y avait une organisation, elle peut reproduire le début de Hirak, elle peut le reproduire plusieurs fois. Non, moi, j'aimerais juste là, parce que la légitimité. Moi, je vais faire un parallèle, parce que c'est venu du sommet, c'est venu de ce qu'on appelle le pouvoir. Rappelez-vous, en 91, l'engouement avec le retour de Boudiaf, le défunt président Boudiaf. Lorsqu'il a lancé l'idée du Rassemblement patriotique national, tout le monde était là. Moi, je me trouvais avec des gens du FFS, du PACS, du RCD, de l'UDL, du Mejdeto, dans des réunions où on débattait sur la manière de s'organiser. On était en train de nous organiser. Mais il y avait le soutien des gouvernants patriotes. Mais à l'assassinat de Boudiaf, les premiers qui ont fait les frais de la répression, ce sont les militants qui étaient dans le RPN. On a été plus loin, on a essayé de créer le MPR, le Mouvement pour la République, avec Saadi, Hachmi Chérif et tout, même si Hachmi Chérif n'était pas là-dedans, les militants du PACS à l'époque Tahdi étaient là-dedans, beaucoup étaient là-dedans. Les militants du FLN, moi je suis sorti du FLN avec une centaine de militants de toutes les régions qui sont venus au niveau du MPR. Et qu'est-ce qui s'est passé? Les Rachid des compagnies, là, le FIDA, il a commencé à assassiner tous les militants qui, pour certains, étaient au RCD, d'autres étaient au PACS, d'autres étaient interdits, etc. Donc il y a eu une décimation qui a été généralisée. Aujourd'hui, le Hirak a été pacifique, d'accord, mais tous les gens qui ont été arrêtés, parce que nous, on parle de ceux qui sont les, soi-disant les figures de proue du Hirak, mais ils ne le sont pas, c'est pas vrai. Les véritables ont été arrêtés, ce sont ceux qui rédigeaient les slogans et ce sont ceux qui portaient les slogans et qui faisaient, comme le disait Ali, des réunions sur les marches du théâtre de Constantine, d'Oran, d'Annaba et de partout pour essayer de mobiliser la population. Mais là, quand ils ont été arrêtés, on n'en parle pas. Personne n'a parlé de ces gens-là. Et c'est vrai qu'ils les ont relâchés par la suite en leur disant « si vous continuez, on vous arrêtera définitivement ». Mais on a été arrêtés ceux qui avaient des liens avec l'international. Parce que ça aussi, il faut le dire. Il ne faut pas l'ignorer. Pas tous, mais beaucoup.
تنمرث فريد تنمرث علي تنمرث كمال وسيدي دي توالين تيكو ساكا كي نو ساتاغيران نو سكاسي كي نو بوي دام زوارو ذاك تزغيك تي سناس نهار دوزيام سيزون وستوثرا كي تي تقرر يالتي كلت حملوث زغاث نهار زو زغاث وراني غزدي فابونيفو ا تيكو سانك ميديا يوتيوب تنمرث نوان كي نودي قيم لينا غي سالم ليل غوسكاسي نظن تزدون وين تزدون غات النواة في مكان تموت ثقباليث ذي الجزائر غوسكا مشي اي ليان ميلا تيمون تيفرون نا ذا فدل نو نو تنبات نا لا غوفرنونس سيغتان تموت الجزائر سيا غاردين او دينا قيمات ذي ثالويث